Este mensaje se titula ¿Por qué la pequeña Belén? Fue predicado por William Marion Branham el día 28 de diciembre de 1958, un domingo por la mañana, en Jeffersonville, Indiana. El profeta dice así: It began to open as we see that in Bethlehem she lived being a Gentile bride to a Jew. Se empieza a abrir cuando vemos que ella vivió en Belén siendo una novia gentil para un judío. Why? Because she believed in a miracle working God. ¿Por qué? Porque ella creyó en un Dios que obra milagros. And look what she come from. Y cuando vemos de dónde vino ella, From being out of the house of ill fame, of prostitution, de haber salido de una casa de mala fama, de prostitución, through her conversion and through her unfailing faith in God, a través de su conversión y de su fe infalible en Dios, it brought her from a prostitute house to a beautiful home in Bethlehem. eso la sacó de una casa de prostitución a una casa hermosa en Belén. What a difference. ¡Qué diferencia! That's the way it does all of us. Así obra con todos nosotros. From a house of unbelief and frustrations and immoral acts and everything, De una casa de incredulidad y frustraciones, esos actos inmorales y todo lo demás, to a place position in Christ which is most beautiful. a un lugar, una posición en Cristo, lo cual es de lo más hermoso, From the ridiculous to the sublime. de lo ridículo a lo sublime. That's the difference that it makes through our conversion. Esa es la diferencia efectuada por nuestra conversión. And did you see she married a prince of the house of Judah, a captain. Y notaron ustedes que ella se casó con un príncipe de la casa de Judá, un capitán. That captain represented Christ. Took to himself a Gentile bride. Ese capitán representó a Cristo, que tomó una novia gentil para sí mismo. From the lowest of lowest to the principal and best place in the land. De lo más bajo de lo bajo al principal y mejor lugar en la tierra, As we'll get to it later in our message, como veremos más adelante en nuestro mensaje, to prove that it was. Nothing else could be but that. para probar que así fue. Nada más pudiera ser sino eso. They're a type of the Gentile church. Ellos son un tipo de la iglesia gentil. And we find out they had a lovely home in Bethlehem. As Salam had established it. Y encontramos que ellos tuvieron un hogar amoroso en Belén, como Salmón lo había establecido. And it would become a great place in the fertile lands. Y llegó a ser un gran lugar y las tierras fértiles. And how beautiful it is to think of that great wheat country there. Y qué hermoso es pensar en esa gran región de trigo allí, And it would be the bread place of the world. que sería el lugar del pan del mundo. And it is true, no wonder Jesus had to be born there. Y eso es verdad. Con razón Jesús tuvo que nacer ahí, Because he was the bread of life. porque Él era el pan de vida. There's where all the nations come for their wheat. Ahí era a donde toda la nación venía por su trigo. All the nations come for their corn. Toda la nación venía por su maíz, For it was in Bethlehem that had those fertile lands. porque fue en Belén donde estaban esas tierras fértiles. And you see the little bitty thing. Y ven ustedes esa cosita pequeña, You said, oh, it was a province of wheat. Yet that meant something. diciendo, oh, era la provincia del trigo. Sin embargo, eso significaba algo. And you see how this Gentile prince, or this Jewish prince taking his Gentile bride back up to Bethlehem for a settling down place. Y ustedes pueden ver cómo el príncipe gentil, o este príncipe judío, llevando a su novia gentil de regreso hacia Belén, como un lugar donde establecerse, A place to live where there was plenty of bread. un lugar para vivir donde había pan en abundancia. We find out through this great romance and great obedience to faith through the harlot Rahab, Encontramos que a través de este gran romance y la gran obediencia de fe de parte de Rahab la ramera, she gave birth to a son.
to Solomon, and his name was Boaz. Ella dio en nacimiento un hijo a Salmón, y su nombre fue Booz. And we all are acquainted with another great story tying in this link here now. Y todos nosotros estamos familiarizados con otra gran historia atada ahora a este eslabón. And Boaz was born in Bethlehem from Solomon and the harlot Rahab. Y Booz nació en Belén de Salmón y Rahab la ramera. And we find out that years later, Y nosotros encontramos que años más tarde, after the Naomi had left the country and gone over to sojourn with the Moabites, después que Noemí había dejado el país y se había ido a peregrinar con los moabitas, and when they had evilly mistreated her, y cuando ellos la habían tratado mal y ella se había separado, and she'd got out of fellowship with the rest of the believers se había separado del compañerismo de los demás creyentes, and associated herself in a backslidden condition in another land among another people. se había asociado en una condición caída en otra tierra entre otro pueblo. And otherwise she'd left the true believing church to go out into the world for a little while. En otras palabras, ella había dejado la verdadera iglesia para irse al mundo por un tiempo, To join some social church who believed in just anything would be all right. para unirse a una iglesia social que creía que cualquier cosa estaría bien. In there she lost her husband. Ahí ella perdió a su esposo. And it don't have to be every time in physical death. Y no siempre tiene que ser una muerte física. You might lose him in a spiritual death. Or lose your wife. Usted pudiera perderlo en una muerte espiritual o perder su esposa. Better stay on good grounds. Es mejor permanecer en buen terreno. You better stay where you know you're covered by the blood. Usted mejor se debiera quedar donde sabe que está cubierto por la sangre, Regardless of what the rest of it looks like. a pesar de cómo se miren los demás, How big they are, how finer spires they have on their churches, qué tan grandes son, qué tan buenas torres tienen ellos en sus iglesias, or how the big bells ring. o cómo suenan las grandes campanas. You better stay where the blood covers the sin of the people. Es mejor que usted se quede donde la sangre cubre el pecado del pueblo. You might lose one another. Puede ser que se pierda el uno o el otro, But above all, you might lose the Lord Jesus. To be barred out. y, sobre todo, pudieran perder al Señor Jesús y ser dejados fuera. And we find out then that after her sons was gone, she lost both of them. Y entonces encontramos que después que sus hijos habían muerto, ella había perdido a los dos, And she returned back because there was no revival spirit in the city at the time. y ella regresó porque no había avivamiento del espíritu en la ciudad en ese tiempo. Oh, how I would love to rest here for a few minutes. Oh, cómo me gustaría descansar aquí por unos minutos. How I'd like to pick it up right here and show you, Cómo me gustaría empezar de nuevo aquí y mostrarles. regardless of how many of the churches gone back, they under the blood. No importa cuántas iglesias han retrocedido, permanezca debajo de la sangre. That's the place to abide. Ese es el lugar donde morar. In or out, up or down, thick or thin, wherever it may be, stay under the blood. Adentro o afuera, arriba o abajo, en las buenas o en las malas, lo que pudiera suceder, permanezca debajo de la sangre. But Naomi, she thought it would be better to go over and join another group. Pero Noemí pensó que sería mejor ir allá y unirse con otro grupo, Because they were having troubles. porque ellos estaban teniendo problemas. Spiritual bread wasn't there. Pan espiritual, no había pan espiritual allá. And but God will restore it back. Pero Dios la restaurará. I will restore, saith the Lord. Yo restauraré, dice el Señor. Stay in the field where it comes from. Quédese en el campo de donde proviene eso. So we find that she began to long to go back because they heard that a great revival had broke out. Así que encontramos que ella empezó a anhelar por regresar, porque ellos oyeron que un gran avivamiento había empezado. And if you notice, Naomi returned in barley season, the Bible says. Y si usted nota, Noemí regresó en la sazón de la cebada, dice la Biblia, Just at the time of the harvest. justamente en el tiempo de la siega. In other words, when there was a great revival going on.
spiritually applying it. En otras palabras, cuando estaba aconteciendo un gran avivamiento, aplicándolo espiritualmente. She returned just in that season. Ella regresó justamente en esa temporada. Nothing left. She had nothing. No le había quedado nada. Ella no tenía nada. And Orpah, one of her son's wives, when she come to look upon what she had to sacrifice, being a type of the modern church, Y Orfa, una de las esposas de sus hijos, cuando se dio cuenta de lo que ella tenía que sacrificar, siendo un tipo de la iglesia moderna, if I have to go over there, I'll have to get away from my dances. si yo tengo que ir allá, tendré que dejar mis bailes. I'll have to get away from my big time and my social gatherings. Tendré que dejar mis buenos tiempos y mis reuniones sociales. Then she just wept and kissed her mother-in-law and returned back. Entonces ella solo lloró y besó a su suegra y se regresó. But here's a beautiful picture. There was one named Ruth, with her another daughter-in-law. Pero aquí está un cuadro hermoso. Estaba con ella otra nuera llamada Ruth, Which was a type again of the Gentile bride, la cual una vez más era un tipo de la novia gentil, who kissed her mother-in-law and said, I'll forsake everything, I'm going with you. quien besó a su suegra y dijo, yo dejaré todo, yo me voy contigo, Let your people be my people. que tu pueblo sea mi pueblo, Let your God be my God. que tu Dios sea mi Dios. Wherever you die, there I'll die. Donde tú mueras, ahí moriré. Where you're buried, there I'll be buried. Donde seas sepultada, ahí seré sepultada. That's it. That's what God wants. Eso es lo que Dios quiere. It's not that borderline halfway, No es aquello fronterizo a la mitad del camino, but of absolute full surrender to the kingdom of God. pero un rendimiento absoluto y completo al reino de Dios. She kissed her. Ella la besó. And so Naomi said to discourage her, Y entonces Noemí dijo para desanimarla, said, you better go back to your people. I'm old and there's no more sons than me. tú mejor deberías regresar a tu pueblo. Yo estoy vieja y ya no hay más hijos en mí. And the law was that she had to wait for a son. Y la ley era que ella tenía que esperar por un hijo. And said, then there's no more in me. Y dijo, ya no hay más en mí. And if I would have a husband and not have a son, you'd be too old to marry him. Y si yo tuviera un esposo y tuviera un hijo, tú también serías demasiado vieja para casarte con él. So you just return back to your people. Así que mejor regrésate a tu pueblo. But Ruth said, I'll not go back. Pero Ruth dijo, yo no regresaré. Hey, rooted, grounded, perfect faith had come into Ruth's heart. Fe, arraigada y fundada, fe perfecta había bajado al corazón de Ruth. She said, I'm going right with you. Ella dijo, yo me voy contigo. And she clave to her, held on to her. Y ella se aferró de ella, se agarró de ella. I'm going to be where you are. Yo voy a estar donde tú estés. I like that. Me gusta eso. And we're acquainted with the story as it goes on. Y nosotros estamos familiarizados con la historia mientras prosigue. That this great Boaz, which was the Lord of the harvest, Como este gran Booz, el cual era el señor de la siega, was in harvest at the time and was a kinsman to Naomi. era en el tiempo de la siega, y él era un pariente de Noemí. And when she found Ruth out there in a little mission gleaning, Y cuando se encontró a Ruth allá en la misioncita espigando, every little straw that she could pick up that had some wheat on it, cada espiguita que ella podía recoger que tenía algo de trigo, she held to it, for it was life. ella la recogía porque era vida. Boaz, being the Lord of the harvest, he commanded that his reapers would drop a handful now and then for her. Booz, siendo el señor de la siega, mandó que sus segadores dejaran caer un manojo de vez en cuando para ella. And she would pick it up and with joy, Y ella lo recogía con gozo. and she shucked out a great apron full of it that day. Y entonces ese día ella desgranó un delantal lleno. And when Boaz, the Lord of the harvest, came out and looked upon Ruth and seen her faithfulness, he fell in love with her. Y cuando salió Booz, el señor de la siega, y vio a Ruth, y vio su fidelidad, él se enamoró de ella. Watch Boaz represent Christ. Observen, a Booz representar a Cristo. Where was he at? Bethlehem. ¿Dónde estaba él? En Belén. Where was Ruth come to? Bethlehem. ¿A dónde vino Ruth? A Belén. Where was she gleaning at? In
Bethlehem. ¿En dónde estaba espigando ella? En Belén. See all those spiritual significance to this here, ¿Ven todos estos detalles espirituales hasta aquí? the background to this great scene that's taking place? La trayectoria de esta gran escena que está tomando lugar. God knowing it in the beginning, Dios sabiéndolo desde el principio. and she began to question to her mother-in-law what she must do. Y ella le empezó a preguntar a su suegra qué es lo que ella debía hacer. And finally, Ruth was married to Boaz, a Gentile married to a prince again in Judah. Y finalmente Ruth se casó con Booz, otra vez una gentil casada con un príncipe en Judá. And settled down and lived in Bethlehem. Y se estableció y vivió en Belén. Oh, thou little Bethlehem, aren't you the least among all the principal cities of Palestine? Pero tú, pequeña Belén, ¿qué no eres tú la más pequeña entre todas las principales ciudades de Palestina? But it's pleased God, Pero le ha placido a Dios, whose knowing and going forth was from old, from the beginning, cuyo conocimiento y cuya salida es desde la antigüedad, to have his son born there. desde el principio, para que su hijo naciese allí. He knows all things, and he works it just to be right. Él sabe todas las cosas y él lo obra todo para el bien. And there Ruth married Boaz. Y ahí Ruth se casó con Booz. And when Ruth and Boaz was married, Y cuando se casaron Ruth y Booz, if we had time to go into the great story there, which is one of the greatest love scenes of all ages. si tuviéramos tiempo para entrar en esa gran historia, la cual es una de las más grandes escenas de amor en todas las edades, When Ruth and Boaz were married. cuando Ruth y Booz se casaron. And you remember, let's just stop for a minute here. It's just too good to pass over. Y recuerden, paremos aquí solo por un minuto. Es tan hermoso para sobrepasarlo. Ruth was a Gentile. She had no inheritance with the Jew, Ruth era una gentil. Ella no tenía herencia con los judíos, just like we Gentiles had no inheritance. así como nosotros los gentiles no teníamos herencia. So Naomi was actually the one to inherit. Así que Noemí realmente era la heredera. So she'd lost all of her first estate. Así que ella había perdido todas las propiedades que tenía en el principio. All of her goods had been sold at public auction. Todos sus bienes habían sido vendidos en una subasta pública. Therefore, she was been excommunicated and had gone away. Por lo tanto, ella había sido excomunicada y se había ido. Now, when she come back, there was only one person who could ever redeem her lost inheritance. Ahora, cuando ella regresó, solo había una persona que podía redimir su herencia perdida. That was the kinsman right next to her. Ese era su pariente cercano. And Boaz knew this, so he had to work some way to get this Gentile girl for a wife. Y Booz sabía esto, así que él tenía que obrar de alguna manera para obtener a esta muchacha gentil por esposa. And what did he have to do? ¿Y qué es lo que tenía que hacer? He had to buy all of the estate of Naomi in order to get in this estate. Él tenía que comprar todo lo que le pertenecía a Noemí para poder obtener estos bienes. Which Ruth was part of the estate of Naomi. Y Ruth era parte de lo que le pertenecía a Noemí. And the only man that could buy it would have to be a person that was kinfolks. Near kinsman. Y el único hombre que podía comprarlo tenía que ser una persona que era pariente, un pariente cercano. That was the law of redemption. Esa era la ley de redención. And the only way that Christ could ever buy the estate of the backslidden Israel was to become a kinsman. Y la única manera en que Cristo pudo haber comprado la herencia de la recaída Israel era llegar a ser un pariente. The only way God could redeem the human race, God himself had to be made flesh. La única manera en que Dios podía redimir a la raza humana era que Dios mismo tenía que hacerse carne. And Jesus was God made kinfolks to the human race. Y Jesús fue Dios hecho pariente para la raza humana. He was Emmanuel. Él era Emanuel. He became kinfolks. Él llegó a ser pariente. He took upon him not the form of angels, but the form of a servant, Él no tomó la forma de ángeles, pero la forma de un siervo, who washed the feet and
lived. que lavó los pies y vivió, And the foxes had holes, and the birds of the air had nests. y las zorras tenían cuevas, y las aves del cielo tenían nidos, But he didn't even have a place to lay his head. pero él ni siquiera tenía un lugar para recostar su cabeza. He drink, he cried, he laughed, just like other men. Él comió, él bebió, él lloró, él se rió, así como cualquier hombre. And he was God, not a prophet. He was God, Y él era Dios, no un profeta, él era Dios. because he had to be kinfolks in order to redeem the lost human race. Porque él tenía que ser pariente para poder redimir la raza humana perdida. So Boaz, in this great type at Bethlehem, Así, Booz, en este gran tipo en Belén, look where this kinsman was born to the human race. miren dónde este pariente nació para la raza humana. Had to be. Tenía que ser. And then when the great Boaz redeemed, he had to make a public showing that he had redeemed all of her lost estate. Y entonces cuando este gran Booz la redimió, él tuvo que hacer una demostración pública que él había redimido todo lo que ella había perdido. So he went to the gate of Bethlehem, that little city again. Así que él fue a la puerta de Belén, otra vez a esa pequeña ciudad, And he called the elders of the city. y él llamó a los ancianos de la ciudad, And he let them know that that day he had bought everything that Naomi had lost. y él les dio a saber que ese mismo día él había comprado todo lo que ella tenía, lo que Noemí había perdido. Everything that she lost, he bought it back. Todo lo que ella perdió, él lo redimió. And he kicked off his shoe and threw it up before the people as an ensign. Y él se quitó su zapato y lo tiró ante el pueblo como una insignia. And if there's anyone has any reason to say something, say it now. Y si hubiera alguien que tenga alguna razón para decir algo, dígalo ahora, For this is a memorial that I've redeemed everything that she lost. porque esto es un memorial que yo he redimido todo lo que ella perdió. Oh, blessed be the name of the Lord. Oh, bendito sea el nombre del Señor. And when our kinsman came, Y cuando vino nuestro pariente, Jesus of Nazareth, born in Bethlehem, Jesús de Nazaret, nacido en Belén, he stood on top of the Golgotha and lifted him up between the heavens and earth. él se paró en la cima de Gólgota y fue levantado entre los cielos y la tierra, That's a memorial that he had redeemed everything that the human race had lost in the fall. como un memorial que él había redimido todo lo que la raza humana había perdido en la caída. How can man despise divine healing and the powers of the resurrection of the Lord Jesus? ¿Cómo puede el hombre despreciar sanidad divina y los poderes de la resurrección del Señor Jesús When a publican sign was made at Calvary cuando en el Calvario fue hecha una insignia pública that I've redeemed the whole human race and everything that they ever lost. que yo he redimido toda la raza humana y todo lo que han perdido? Redeemed our soul, redeemed our body, redeemed everything that we lost in the fall. Redimió nuestra alma, redimió nuestro cuerpo, redimió todo lo que nosotros perdimos en la caída. Our kinsman redeemer came and was made flesh and dwelt among us Nuestro pariente redentor vino y fue hecho carne y habitó entre nosotros and offered up the ensign and said, "It's finished." y ofreció la insignia y dijo, consumado es. What's finished? Everything is finished. ¿Qué se consumó? Todo está consumado. We're just walking right into our inheritance. Nosotros solo vamos caminando directamente a nuestra herencia. As the days go on, we're walking closer and closer. Y mientras los días van pasando, nosotros vamos caminando cerca y más cerca. Boaz and Naomi, after being married for some time, they brought forth a son, which added more to the lineage. Booz y Noemí, después de haber estado casados por algún tiempo, ellos engendraron un hijo, el cual añadió al linaje. And that was Obed. Y ese fue Obed. And he also brought forth his son, which was Jesse. Y él también engendró un hijo, el cual fue Isaí. And Jesse had 8 boys. E Isaí tuvo 8 hijos. And it was the great prophet Samuel
who came with the cruse of the oil. Y fue el gran profeta Samuel que vino con el cuerno del aceite. The great prophet who went to Jesse and said, El gran profeta que fue con Isaí y dijo, God has chosen one of your boys to rule and serve my people. Dios ha escogido a uno de tus muchachos para gobernar y servir a mi pueblo. And it was out in the backside of the field in a little shepherd's yard Y fue del otro lado del campo, en un pequeño corral para las ovejas, where a little ruddy, scrawny-looking boy was brought, David, the youngest. de donde un muchachito rubio, flaquito, fue traído. David, el más viejo, el más joven. And Samuel poured the anointing oil on him in the presence of all of his brothers and them who stood about. Y Samuel derramó el aceite de unción sobre él en la presencia de todos sus hermanos y de los que estaban presentes. And proved that God had anointed him king. Y probó que Dios lo había ungido rey. Where was that at? Bethlehem. ¿Dónde fue eso? En Belén. Glory to God in the highest. Gloria a Dios en las alturas. No wonder. Bethlehem, where he was anointed king. Con razón, fue Belén donde él fue ungido como rey. And it was in Bethlehem where David was born. Y fue en Belén donde nació David. And his greater son, Jesus, was also had to be born in Bethlehem. Y su gran hijo, Jesús, también tuvo que nacer en Belén. Because there's such a close knit between the two, his father and son. Porque había tal unidad entre los dos, como padre e hijo. Not only was this great son only the son, he was the root and the offspring of David. Este gran hijo no solamente fue el hijo, él fue la raíz y el linaje de David. He was even before David and be after David. Él fue aún antes de David, él será después de David. He was for everlasting from everlasting on. Él fue de la eternidad hasta la eternidad. But according to the flesh and all the things to be fulfilled, he was the son of David. Pero de acuerdo a la carne y todas las cosas que tenían que ser cumplidas, él era el hijo de David. He was to be born years later in this same Bethlehem, this little forsaken city. Él habría de nacer años después en esta misma Belén, en esta pequeña ciudad abandonada. But all the time in there, do you notice, there's working a great, mighty mystery that no one seemed to understand. Pero todo el tiempo allí, ¿notaron? Que estaba obrando un gran misterio poderoso que nadie parecía entender. That's the same thing it is in God's Bethlehem today. Esa es la misma cosa que existe hoy en la Belén de Dios. There's working a mystery sign that no one seems to understand it. Está obrando una señal misteriosa, pero parece que nadie la entiende. It's something that goes over the top of the heads of the people. Es algo que va por encima de la cabeza de la They gente. don't seem to get it. Parece que ellos no lo captan. No matter what's done or what's said, the mysterious part of the things that's done. No importa qué se ha hecho o qué se dice, y la parte misteriosa de las cosas que se han hecho, The people will say, oh, well, I guess it's all right, and go on, but they don't understand it. la gente dirá, oh, bueno, me supongo que todo está bien, y siguen adelante, pero ellos no lo entienden. They can't catch it, they can't grasp it. Ellos no lo pueden captar, no lo pueden obtener. That's what God was doing in Bethlehem, in Judea. Y eso es lo que Dios estaba haciendo en Belén, en Judá. Working all these little things moving up to come to one great head. Él está obrando, todas estas cosas pequeñas se están moviendo hasta llegar a una gran culminación. David. Oh, when he was anointed king as a little boy. David, oh, cuando él fue ungido rey, siendo un muchachito, He was ready to look up at, but he must have been something in him that looked real to God. él era rubio, pero algo debió haber estado en él que a Dios le pareció real. They're a little bitty, the smallest of the family. El más pequeñito, el más pequeño de la familia. The rest of the boys, great, big, fine men who look good in their robes and a crown on their head. Los demás muchachos eran hombres grandes, finos, y se verían bien con los mantos y con una corona sobre su cabeza. But God showed what he looks at. Pero Dios enseñó lo que él miraba, Not the outward appearance, but the inside of a man. no la apariencia exterior, pero lo interior de un hombre. He looked at his heart. He knew what was in David's heart. Él miró a su corazón
y él sabía lo que había en el corazón de David. No matter how the crown looked on him, No importaba cómo se le miraba la corona. he knew he was finding him a man that was a man after his own heart. Él estaba buscándose un hombre que fuera conforme a su propio corazón. Which David would be, a man after his own heart. Y David sería un hombre conforme a su propio corazón. That's why he poured the anointing oil, or had it poured, upon David. Por eso fue que él vertió el aceite de la unción o mandó que fuera vertido sobre David, Which the name David means beloved. el cual el nombre de David significa amado. And it was well represented in Jesus, the beloved one. Y años después, eso fue representado muy bien en Jesús, el amado. Years later, the son of David, who was to come to fulfill all things that have been promised. El hijo de David, quien habría de venir a cumplir todas las cosas que habían sido prometidas. This little city of Bethlehem is where this taken place. En esta pequeña ciudad de Belén fue donde estas cosas sucedieron. It was on them same little Judean hills where David had herded his sheep. Y fue en las mismas colinas de Judea donde David había apacentado sus ovejas. Many years later, that the angels sang their first Noel on the hills of Judea overlooking Bethlehem. Muchos años después, ahí fue donde los ángeles cantaron su primer villancico en las colinas de Judea, mirando hacia Belén. The first Noel. Unto thee is born in the city of David, Christ the Lord. El primer villancico, a vosotros os ha nacido en la ciudad de David, Cristo el Señor.